Abu, bagaimana hukum perempuan mengajar ilmu agama di media sosial seperti TikTok, Instagram, Facebook, dan lain sebagainya? Ureuëng inong dua hal bagai nyan yang bermasalah saat berhadapan dengan ureuëng agam ajnabi, suara dan aurat. Karena yang muktamad, muka ureuëng inong aurat, wajéb beutôp dikeue agam ajnabi. Sedangkan geutanyoe yang sebenar jih seluruh tuboh geutanyoe ureuëng agam aurat cit dikeue ureuëng inong ajnabi, wajéb tôp. Teuma geubri keulonggaran, karena beda ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ureuëng inong tugaih i rumoh, walau jinoe ka le ureuëng inong luwa, nyan kon urusan tanyoe nyan. Nyang agama ureuëng inong i rumoh, ureuëng agam i luwa. Karena geutanyoe ureuëng agam le bergerak di luwa rumoh, geubolehkan deuh bacut. Bajée paneuk sapai, deuh nyoe watée keureuja biasa deuh nyan. Ujong boh beutéh. Nyan teukeudi berhadapan dengan ureuëng inong ajnabiyah, geutanyoe hana wajéb tôp, tapi geupeuhareuem kalon bak ureuëng inong mantong. Sedangkan meunyoe ureuëng inong selain wajéb geutôp, selain hareuem geutanyoe kalon, wajéb geutôp. Nyoe langsong. Sedangkan nyang TikTok-TikTok nyan ka hana langsong. Ya? Kon kan? Kon. Jadi rupa bak TikTok nyan, suara bak TikTok ka langsong, boleh saja. Tapi kait keu ureuëng agam nyang kalon bék na timbul keinginan. Nyang bahaya nyan, phon takalon bak foto. Oleh nyan ingin tapeugah haba, oleh nyan ka ingin lom, ingin lom, habéh-habéh ingin deuh. Nyan inan nyang jeuet keu bahaya. Jadi meunyoe langsong laén huköm, melalui TikTok nyan laén huköm karena tidak langsung. Kalon ureuëng inong lé ureuëng agam, kalon ureuëng agam lé ureuëng inong meunyoe lam bayang-bayang boleh. Jameun ka hana foto. Iya. Bak binéh jih ureuëng inong dong deuh wajah geuh nyan lam ie. Inoe ureuëng agam nyan jeuet kalon, tapi syarat jih bék na timbul keinginan. Meunyoe ka syahwat, hana meucéh ureuëng inong takalon, bak pisang ka na. Bak pisang ka tapluek kan, putéh kiban. Teubayang ho laén tanyoe. Ka desya timbul keinginan, teubayang ho laén.